maravilhoso. Foi um bom semana. Nhos sabe o que será de nós? Já nos sta pa mais um Talk Live Talks! Talk Talks. E hoje nós está com Mr. Cassius Spencer. Nhos- CS No Stress. Mano, só, só ti tu vi nós, só tu vi nós de pôr um dedo Estamos lá para a- riba. E já nos está também convida Mr. Cassius na área. O que é que está acontecendo? Tudo bom? Tudo operacional? Ah, desligou, desligou. Oh, ok. Epa, epa, epa. Hello. Boas, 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 boas. Vamos lá, pessoal. Mas tu vi nós? Estou vivo, estou vivo. Ok, espetacular. Mockstaro. Satuete. Chega agora, se já viu, ele está levando com o tempo de Portugal todo, mas estamos aí. Muita força, muita força. Tem que ser, tem que ser. Está É, na inverno, não, nunca pode fazer. Aquele inverno assim, ele na Cabo Verde, ele é inverno. É, mais ou menos. E desde já também quero agradecer bem os convite para esse talk show, tá? Também que esse coisa ali é super importante para nós, ainda por cima na Cabo Verde, que nossa cultura é tão rico. Ganha a iniciativa. Obrigado desde já. Obrigada a nós por aceitar o convite e para boa arte. Bu tem como pôr imóvel estável, para mostrar tanto. Ok. Algum, algum garrafa que pôr em gosto nele, algum livro. Também, também, gosto. É. Yup. Yeah, assim próprio. Yeah. Thank you. Assim para dar pessoas possibilidade de hoje ou estabilidade. Sei, tem um cara lindo. Thank you. Então, contando, como é que está lá para Portugal, como é que está produção de música, vivência, está tudo ok? Está tudo tranquilo. Tem uns cozinhas de saúde que se aparece ali, mas aquela não está com polo já. Não está tomando conta dela já já. E, pronto, eh, negócio ali nesse momento ali, pronto, você está dividindo tempo entre trabalho e estúdio. Mas também, enquanto pronto, você está fazendo trabalho, você está lança também, você fazer apresentação de aquele novo EP, que você está que se apresenta aqui Sentimentos. Yeah! É um trabalho que já está um cozinha atrasado, para supostamente era para sair desde ano passado, mas a mim do tipo teimoso que é sei. Então, não sei ali. Tudo na caminho. Teimoso ou perfeccionista? Teimoso. Ah. Perfeccionista, nem tanto. Para mim, perfeição não existe. Às vezes, perfeição sem nem imperfeição. Exatamente. Exato, Yeah. exato. Agora, fulano, como é que surge Cassius como artista? Cassius como artista, acho que surge já na 2008. Uhum. Eu sempre tive música na casa, né? Tanto como tinha aqui, lá tinha pai e coisa, mas sempre foi um rapaz muito tímido na altura. Era super tímido. Não tinha medo de expressar. Depois botou aí talentos tipo minha pai, aquilo, botou foi, pá, usa essa série. Usa essa série, né? Então, tipo, não tinha. Sempre curti música, mas nunca tinha aquele, pronto, aquele coragem de canto, de expressão aquela. Então, acaba para fazer cozinha, acaba para entrar na dança. Na dança, yeah, na altura não era dançarino, não dançava hip hop. Também, Nice. yeah, apanhava tudo daquela época também de jerk, que cenas assim. E pronto, e lá que entra aquela vergonha, pronto, aquela vergonha de público, de, que nos inibe, vá. Que de lá bem explora aquilo que eu realmente queria explorar, que era música. O pode falar uma cozinha e na bu infância, adolescência, qual que era a referência musical, qual que era que esse artista que eu vivo assim, um beijo bem. Um beijo bem. Vamos. Yeah. Ou bocadinho assim que é louco. Não, não tinha, não tinha. Pronto, na minha infância, mano, eu vivi um pouquinho de tudo, mas tive uma época que era louro na Tribalistas. N ta obiba txeu di kes múzika la tanbê, talvês pamodi influénsia di nha irman ki tipo tudu múzika ki kila obiba el ta poba mi ta obi djuntu ku el, bu sa intende? Nton N panha, tirandu kel parti tradisional di nha pai, N panha txeu di várius várius stilus di múzika ki kaba tanbê pa difini un kuzinha di kel ki N é komu artista oji, né? Txeu, ma ma kel ki puxa-m realmenti pa rap, pa hip hop, foi Eminem. N ta divoraba Eminem. Slim Shady, un bes bai. Nice! Slim Shady. Yeah, mano. Eminem é Eminem é. doido. Nós também é grande fãs de Eminem. Acho Yeah, que yeah. não tem Shady é um Shady. monte. Quem que faz Sério. ali ali? Quem que crê? Meu people. Mas vai atento, vai te chamar alguém. E nhos dá aquele clique na seguir na página também, que eu não esqueci. Exato. Não só tá... Oh, ok, só tá para ouvir no direto. Yeah, só tô. Não tinha um setup ali mancava para alma. Nhos só com bom setup lá no fundo, fiat. Não, não, não só tá atenta, foi criação de o amantíssimo. É bom, é bom. Nunca sabia memória que tinha ele, mas pronto. Importante, mas não Ai, ok. Um, Botinha, então, tribalistas, Eminem. Exato, nós também nós é grande fãs de. Uh, Eminem. Yeah, yeah. Como, como estamos só ia perguntar, podcast é o quê? Se talvez eu poder dar um pequeno, breve apanhado do que é que é Tot Talks. Yeah. É, Tot Talks é um espaço seguro, é um lugar onde é que artistas também falam um bocadinho desses percursos. Uhum. Um, e desses projetos. Esses projetos, esses desafios, esses barreiras, esses conquistas. Esses conquistas. Everything. Para o intuito de conectar mais pessoas, mais artistas Yeah. e também motivar que crescer artistas e para mostrar maneira realmente coisas maneira que está a funcionar. E para não conhecer melhor, nesse momento já não tem um bocado número de Tot Talks na nossa página, pode ir aí hoje. Também não tem página no YouTube. E há artistas no geral, que são músicos. Já não fazem Tot Talks com cineastas, semana passada foi com ceramista, com Fotógrafos. fotógrafos, make-up artists, ilustradores, Atrizes. atrizes, tudo cabo-verdianos ou que está a fazer arte na Cabo Verde. Yes. Acho que Bom, e você tá hoje não tem mais um ali, o Cassius. Exato. Tatuador também já não faz com. Aham, não faz com o Toniel Square. Vou pôr bem e hoje na página. Muito obrigada por perguntas. Eu tenho um playlist no YouTube, se por isso ficou o tema fácil. Vou também lá que é Tot Talks, basta vou pôr no YouTube Tot Talks, até Yeah. aparecer. Exato. Vamos, tatu, tatu também é arte, gente. Claro, certo. Nem E para dizer, pessoa que não tem um caixa de pergunta ali de baixo, se eu tiver questão ao longo das conversas, outra pôr, outra, outra questão lá, Yes. em qualquer área, ou para, para Cássio, ou para nós, eu também responder depois para Cássio. E esse é uma conversa aberta, é uma conversa, nós tudo poder participar e os outros ter poder, pôr pergunta para não responder. E se bo é um artista ou bo conche um artista que bo achava mas ser cool, não falava com ele, pode mandar uma mensagem na privado, ok? E não te desenvolve a partir daí. Então, cara, então, mano, é que foi esse, esse Slim Shady? Botava, mas, imita Eminem, ou como é que eu estava a fazer? Moço, Não estava a escrever, tinha escondido, rapaz. Não estava tipo escrever, mas tipo, nunca estava. Nunca estava mostrar people, vou checar. E mim estava, me começa sempre foi, me começa mais na inglês do que na crioulo. No início não estava não estava a fazer rap só no inglês. Só no inglês, só no inglês, só no inglês. Para mim, talvez de maior parte de rap que eu estava a ouvir mais era americano. Vou checar. Yeah. Mas né, naquela época era o quê? 50 Cent, Lloyd Banks, pronto, que as malta 90s, 90s assim, diga. Então, pronto, estava a escrever sempre, mas não te lembro, na altura não estava na técnica, e tinha um amigo meu que era da mesma sala do que mim, e ele estava a fazer rap, ele estava a ripar e coisa e quê. E minha mãe não já era seu amigo. Então um dia, daquela cena que estava a escrever, tipo, na fim de caderno, tipo, coisa, letra que estava a escrever. Dizia, eu vou, vou querer o quê? Dizia, vou querer letra que escrever. Não, para cantar, tipo, para mostrar a maneira de cantar na frente. É, amigo, tinha vergonha, não sei o que diga, não sei, ah, mostrar coisa. Mostrar, ele curtia dizer, dizer assim, mas na altura dizia, mas tipo, mantém um sotaque que até parece meio um crioulo que está cantando em inglês, meio um americano que está cantando em inglês. Tipo, mantém aquele sotaque próprio, americano. Então, tipo, quando dizia assim, dizia, é, fiquei eu contente. Ele dizia, mas tipo, mas por que que meu cara estava a fazer música para cantar na escola? Aquela altura é atividade na técnica, tinha tudo gente que ajudou liceu, bem. E pronto, não estava nervoso, mas dizia, ah, pronto, é uma boa maneira de começar. As coisas, realmente não quer pegar nele, é uma boa maneira de coisas, inibir, não aceita. Nice. Yeah. Vai encantar, é nervoso, lá, é tímido, mas cantar. E desde ela nunca parou. Checa mais, tipo, aquela canta mais, aquela cantava a procurar. Vá, por dizer assim. Vou checar mais. E desde aquela altura, mesmo aquele rapaz, até no começa tipo um grupo. Mesmo ele, vou checar. E não tava, Nice. yeah, no, naquela altura não estava a espiar, estava a espiar o nome de grupo e pronto. Foi uma altura que eu estava a fumar as minhas coisinhas, que eu comecei a fumar as minhas coisinhas. Pronto. E então não põe o nome de grupo Smoke Music, na altura. Smoke Music. Yeah. Fica Smoke Music, mas o que aconteceu? Com o passar do tempo e vou a crescer, vou ter responsabilidade, a vida está a mudar, o caminho está a separar. Que ele rapaz, ele larga rap, ele que queria cantar mais, ele quer dizer mais, tipo, mas ele queria, ele está concentrado noutra coisa. Então, amigo, o que é que eu fazia? Eu nunca queria pagar. Minha mãe estava, pronto, ela abriu porta, amigo, ai, que vai. Que vai, yeah. Então, o que é que me dizia? Dizia, man, a boa Smoke Music, então, é missão. Quando nos vemos assim, vou saber uma coisa, man. Esse Smoke Music nunca teria mudado, nunca teria mudado. Não sabia o que que eu queria. Não sabia, mas não queria bem ter meu estúdio, meu negócio, minha label. E em Charles Smoke Music. Em Charles Smoke Music até dia de hoje, imaginando, 2008 para 2024. Smoke Music é assim, já é um estúdio, já não tem alguns artistas de nossa. Entendeu? Nice. Já sei já. Yeah, takes time and a lot of work. Vá. Então foi de lá. E desde lá nunca parou. Desde 2008 para agora, estamos todos na luta ainda. Espetáculo. Muito Nice. bom, muito bom. Vou pode falar no Smoke Music começa na Cabo Verde, né? Yeah. E também como é que tá aquilo? Paradise? Ah, Paradise Paradise. Family. Yeah, Exato. yeah. E Paradise. Paradise, por acaso, Paradise, por acaso, foi uma família que bem adotou. Tipo, imagina, naquela época eu tinha uns que estavam na Pedro Gomes, a mim estava na Técnica, tinha outros que estavam naquele liceu de Palmares, pronto. Paradise é mais que pronto, um grupo que tem artistas, é um grupo de amigos, né? Para tem vários e membros que, tipo, é que artistas, mas tá sendo outras áreas, mas sempre não te juntava e sempre tinha aqueles que tá fazendo a música, tipo, JP, a mim, Castro, DC, Mr. Crazy, que também é um gênio com câmera e imagem também, que é fodido. Não tem mais quem. DC, John foi DC, JP, G-Angel, Castro e mim. Pronto, e que tá cantando aqui no, pronto. Ki txeu algen também construiu di Paradise ku grupo di kes artista, kuza, ma aquilo já foi mais tarde. E tinda, nu sta tudo na luta mi nesse Paradise também. Sa Castro na Merca, Jape ta continua na Cabo Verde ta faze sa cena, nós tudo ainda não sa pegaram muito não. Sempre que trabalha no nosso projeto individual, mas sem perder aquela conexão que não tem entre companheiro e aquele amizade, aquela família que não vira, entendeu? Que ele é espetacular, eu fico tchau, tchau contente mesmo de ouvir que ela. Mas sempre, é uma coisa que sempre, sempre não tá falando e que ela é uma das razões que não cria tal, tal, que sempre não tá falando. Mas Cabo Verde é pequenote demais para não estar pensando só na competição, mas vale não ter uma cooperação com o companheiro e ainda fica tcheu contente de ouvir, mas é aquele que é o caso entre Bo, Jake, Castro, tudo que esses jovens que está bem, que gosta de ouvir as músicas. E por acaso a boa música hoje não estou ouvindo mais a fundo, né? Sempre estou ouvindo, mas hoje não estou parada para ouvir tudo. Depois eu vou ter um amor mesmo a música, é que sou é, já faz o que ele para ganhar dinheiro com uma música que ele que só tá hoje em dia. Depois, mas que botar acha que tipo de artista que vou crescer? Como vou acha teu, vou acha bu na casa, né? Que é um músico, bu irmã também tá fazendo música, outras pessoas de bu família, tá, cada um tá sigue sua linha. A boa pa modo que buscou de rap, hip hop e coisa que bu querer fazer com ele. É, pronto, e me tinha essa descobrir minha cabeça, assim, me dá bom como artista sempre você tá descobrir a cabeça. Cada dia você tá descobrir a cabeça mais na boate, quem que boe na boate, entende? Então, não está naquela jornada, mas tipo, não tá a maior coisa que me passa com minha música é paz. Hoje, Nice. Então, não tenho noção, uma coisa que me passa com minha música é paz mesmo, é paz de espírito. Já tive fases que era mais nova, normal, tipo, tinha músicas mais rap, mais underground, e drill e coisa que, mas no entanto sempre um é uma era apaixonado por acústico, por instrumento. Ele é um pouco sempre, mas talvez foi sempre um ouvir na casa, que ele é pai, que então não sabia, mas a minha caminho está lá entre que as duas coisas lá, você entende? Uma maneira que mim tá querendo misturar para ter um, para ter um cena que é original que me dá falhar, aquele é Cássio, aquele que é um é outro, aquele é Cássio, você entende? Então, chama aquela, mas a maior coisa que eu quero transmitir mesmo é paz de espírito para montar, chama aquela que nesse mundo de gosto de som cozinha tá falta, você entende? Paz de espírito de pessoa, então, chama, não estou num mundo também show depressivo, você entende? Não fase de mundo depressivo, show social media, ilusão, tipo, coisa que eu tenho, coisa que eu tenho, coisa que eu tenho, você entende? E na, logo nós na Cabo Verde, que é pequenote, às vezes comendo, tá ficando cozinha, fechado, boca consigo, pronto, sair, entende? Tá, mas tinha jovens tá aqui naquela cena de paródia, com bebida, com aquele que lá, para nós, às vezes, que tá sair, sexta, você para viver, sabe, então esse que cansa vive, você viu? Basically. Então, não tá chamando, tem outras maneiras. E sempre tem maneira de ter saída, né? Gosto de cada vez não estou tendo mais. Olha, olha, tanto no mundo de moda, de arte, de desporto, moda que não está, que não está em altas, você entende? Então, chama sempre tem um saída. Basta é o preciso, o que desiste, né? Exato. Na hora que tu muda. Yeah, nice. E terá para hoje esse bu, máquina fla, bu caminho para acústico na esse bu EP, Sentimentos. Bu flama ainda caça tudo é que publicar aqui tá falando lançar. Tudo faixa de na caça disponível na YouTube. Você tá você tá pouco pouco para mim também que bem três vídeos que também fazer parte do EP, para mim, um que lança só faixas de áudio, um que lança vídeo também. E já está começando a publicar na Portugal. E também como tem alguns featuring que ta participa também de aquele EP e tem alguns que está também para Portugal, eu queria aproveitar para fazer vídeo também. Porque alguém é para não ter. Por acaso. Estamos aí. Yeah, para lançar vídeo, tam, imagem também é importante. Não está numa época que assim, só ouvir às vezes é que é o suficiente. Vou ter que olhar o que aquele artista quer dizer naquela coisa. Yeah. E às vezes pessoas que são com muito. Paciência. Paciência. Para ouvir, às vezes. Está puxando mais para o ódio do que para ouvir, às vezes. Yeah. Ele é É, complicado. como aquele hoje eu te ouvi, que hoje eu te relaciona, eu te trago. Yeah. Tu tem que pegar no primeiro 3 segundos, ah? Primeiro 3 segundos, que é para pegar. Yeah. Senão esta muda, esta foi outros. É, pronto, não está na coisa. É, mas foi também, não está que passa que cena, mas em primeiro lugar não está fazendo para mim, você entende? É, não está fazendo para mim, realmente não está ama aquela arte, e até dar um coisa para mim mesmo, que é aquele que quer. É claro que vou como artista, vou ter que bem vive de boa arte. Porque você tá, e pronto, concretiza sonho de outro alguém enquanto que você está parado e tempo você tá passa. Yeah. Então, espera, mas também chega uma altura que mim tá você tá vive só disso. E você tá fazendo para aquela, pelo menos. Boa. Muito É. bom. Passo a passo. Yeah. Não, Para não, para não passar para perguntas e depois não te continua. É, pode ser. Nós aproveitar, nós te dar um grande obrigado por tudo que te ali. Yeah. Tipo, Não te direito. Obrigado. Aqui tá falando gosto de uma É, que as mas minhas só fazem. esposa, esposa no Cabo Verde também está tomando mensagem. Hello! Ali, ali. Obrigado por os outros estar ali. É, presença é, é fundamental Yeah. para nós, para manter, não, não criar sempre desconexão com a gente. Só que partilhar mais que outros e poder perder, os poder bem também. E nós fazemos perguntas, não tem caixa de perguntas ali de baixo e não tem nenhuma pergunta na ele, então eu gostava para não olhar ele. É uma pergunta interessante. É de. Fala! Ok, então leva, pronto, fala. Eu entendo o que foi. Eu falei quem que é El Pablo na música. Que foi ele, mas eu entendo o que foi. Ah, ok. Você também leva quem que é ele Pablo. Ok. Mas tá depende também. Para mim tá achando que tem um Pablo. A nós é tudo Pablos. Pablos e El Chapos. Ok. Cada um na sua maneira, mas cada um tá acaba com ele. Por acaso, aquele alguém que quis fazer aquela pergunta lá é um artista que vive 2000 também, ele tá participa de EP, é a única faixa que ainda capou, mas ele tá participa de EP. De EP sim. Ok. Então, também, mas caso que nós quiser acabar de jogar para fazer pôr na coisa também acho. É, um concho. Mas acho que a pergunta foi, fala sobre Viver 2000, quem que ele pagou na ramo musical. Acho que esse. Pabou. Não, é, gente. É aquele aqui que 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 Essa pergunta. Bom, na É, coisa que tá de. De selo. Essa tá falando coisa que não tá de selo, essa coisa. Ok. Não, puto é brabo. Puto, é puto de 2000, mas é um artista fudido. É um artista fudido lá. É, é na drill, é poucos que não acham que, tá, que tem aquela capacidade assim, de stand-up. Não tá a chamar de aquela nova geração. Yeah. É o único gajos mais fudidos que estão agora. Então é para não passar a seguir, não é? Ele. Yeah, sem dúvida. Vivi. Bom, já agora, logo para aquela outra pergunta. King of Mato. Feat com Viver, Oh, um Viver concheiro. 2000 é para quando? Eu vou fit já só também NP, eu vou xuxar. Já só também NP, já só também NP. Ok. Viver 2000, já um concheiro bom. Yeah. Ok, cool. Bom, é, meninos, ou tinha perguntas, ou tem curiosidade, ou alguma coisa que você quer saber de Cássio, Só tinha pergunta, só perguntar. Esse, essa é a hora. Bom, enquanto isso, Matos para te, te pôr miquininha de cabeça para pensar que pergunta que está a fazer, é, a mim vai dizer uma pergunta. É, bater qual foi um que, momento mais é, estranho que já aconteceu numa boa na muito música? Ou na muito. Ah, yeah, na muito. Na muito artista. Estranho. Uau. Aquele foi um pergunta agora que eu tô achando, calma aí. Estranho. Oh. Nossa, isso é uma pergunta complicada, hein, bitch? My God. Estranho. Oh, É uma coisa inédita. que aconteceu. inusitado. Um cena inusitado. Inusitado. Algum fã maluca. Ah, Maluca. Moça, ela a boa que ela precisa pôr por acaso, me tive, yo, por acaso, agora me tive uma coisinha assim. Ah, pronto, botei, não tinha lançado música que era Right Now. Um criava, tinha polêmica. Para Yeah. até dia 2, que ele é o único música, para o único vídeo que é tipo, realmente para maior de 18 anos. Na Cabo Verde que fazer videoclipe para maior de 18. Vou poder te. Não tem tipo artistas que não conhecem mais JP, coisa que tem que espaço sensual, mas o meu era uncensored. Entendendo? Então, me lembra quando lança aquele, aquele som, desliga móvel, desliga móvel e diz, ah, agora amanhã estou a resultado desse coisa. Mano, nem quando liga móvel, não tá tinha mensagem, não tá tinha um bocado de coisa. E era dia 14 de fevereiro, dia dos namorados. Pronto. Ok. Não tá chegando com, tá com vídeos, vídeos aí loucos. Que Ai, que foi mandado eu ouvi aquela música. O quê? De pessoas que ouvir aquela música. Ah, Estou ok. a fazer actos aí, coisa, estou a ouvir aquela música. Hoje, estás a olhar, hoje também fazer um feed na bolsão. Então já acho que ela foi coisa mais awkward, talvez que aconteceu, mas aqueles vídeos que eles mandaram aquele dia, que não sei, what the fuck? Mas pronto. Às vezes não tá, fica só tá falando, please bring back shame. Yeah. Ai, já, já, acho que aquela, acho que aquela, assim. Oi. Nice, nice. Nice. Mo- Not nice. Nossa, tô pensando longe. História é nice. Pra conta pra rir, sim. Mas na hora não, mas sim. Mas já, acho que aquela, acho que aquela, sem dúvida. Agora vou poder pensar, mas nunca pensava que eu estava fazendo essa pergunta. Epa. Ok, não tem nenhuma pergunta ali de Mr. Kevin Pires. Por favor, não tenta fazer pergunta na caixa de perguntas. Senão não te perde. Yeah. É, é fra, entre Hélio Batalha, CS, CSP, Kid Bonds, PCC, Boy Game e Loreta, qual você gostava de fazer som? Qual? Man, de que esse que se anda queria fazer som com tudo isso. E de que lista que é da, a gente tem som, sons com alguns. A gente tem som com o CS, a gente tem som com o Kid Bonds, que é antigo, mas já não gravam cena, só na tempo de SoundCloud e na sala. É que ele põe os bring back. Yeah, com o Boy Game também tem, até não tem vídeo na YouTube. Yeah, ainda queria fazer som com tudo isso, mano. Com tudo isso, sem dúvida. Mas se você pode escolher só um. Só um? Yes. Bom, como já faz som o CS Kid, pronto, e é capanara, mano, Loreta. Lora é monster. Monstro lyrical, assim. Então, sei lá, não estou curtindo, eu trabalhar com Loreta, passando. Estou curtindo fazer um cena com ela. Ok, nice. E qual que tem uma pergunta também, qual que você chama até agora é coisa mais sabe que já acontece cubo em termos musical. Uma memória mais sabe. Um ponto que tu tá yeah, vale a pena. Memória mais sabe, passando, e eu um que não estava presente, passando. Ah, é? Quando canto, quando cantava com Zeca, Zeca Dinha Reinaldo, não sei se Yeah, Yeah, estava com Zeca Dinha Reinaldo, acho estava ao que ela vivo. foi, yeah, acho que ela foi um daqueles mais que, para momento, Zeca é Zeca, Zeca. Yeah. Godfather, você entende? E ele é que ele que costuma fazer show. Ele Yeah. faz som com ele, fazer coisa, mas para partilha para com ele, quer dizer, contar um pouco, não deram, entende? Sim. E tem que ele, que ele pô, pode ser da partilha para o Zeca, para mim deve ser, yeah, acho que sim. Aquela foi um momento especial, sim. Nice. Yeah. Foi um momento espetacular. Yeah, não Agora, foi- não foi uma assim, pergunta. Oi. Quem é que as pessoas ou que os artistas é que te inspirou? Tanto na boa vida, tanto na boa parte artística? Boa pergunta. Minha irmã, em primeiro lugar, minha irmã, para moda, não só como artista, mas como ser humano, para mim é um dos a melhor pessoa que me pode conhecer. Ser força, ser determinação e ser luta. Então, para mim, primeiro é ele. Depois é J. Cole. J. Cole foi um artista que, sem ele dar conta, ele salvar a minha vida. Vou te dizer. Como me passou, me é alguém ansioso, então passou por crises de ansiedade e eu tive uma depressão há tempos atrás, que pronto, já foi, agora não está ali tanta coisa. Mas música de J. Cole já me tirou naquela altura. Então tá tinha alguém que se a música que foi só música para me ouvir, man, tocar-me de uma maneira que ele, ele abriu-me aquele third eye, vá. Então, até dia de hoje. Então chama valores que ele tá querendo passar como artista e na, para mim, Jay. Se a gente, se a gente até perguntar-me quem é artista preferido, assim, de, pronto, tudo, todos os tempos ou whatever, para mim, J. Cole, man. Até dia de hoje ainda capaz de ser um que toca tanto lá. Nice, Já entendi nice. perfeitamente. Ele He's real. Amazing. He's the real shit. É que imagem nada. Até que passa muito mais que só música lá. Sim, mas Kiddy Blunt acaba de comentar J. Cole, the GOAT. He really is the best of all time. He's the GOAT, man. The GOAT, man. Yeah. Já não está chega na nossa meia hora, né? E não está tenta manter esse Talk Talks na uma quantidade de tempo razoável. Então já não está na nossa reta final, ok? Não tem nem duas perguntas. Li. Um desses também de LAMS 223 S. Quem é que é o cantora nacional e internacional favorita? Acho que já o Arma responde que é lá, né? Yeah, já, já responde que é lá, yeah. Agora, cantora nacional. Mano, tô curtindo. Primeiro aqui, ela parece que para me matar. Primeiro aqui, ela para me matar. Para matar e, e, mas também tô curtindo, tô curtindo outros, mano. Tô curtindo o Mayra, tô curtindo nessa onda que a menininha aqui também deu som há pouco tempo, mas, mano, me só aquela música de ser competente, cara comigo. Você entende? Tá? Chama atenção alguém, um concheu artista também que e mulher que ainda tá muito concheiro, mas é super bom na coisa que essa faz. Vou poder, eu gostava de dar um shout out para alguns desses, gosta ali? Yeah, e Jennifer Araújo, que ela, pronto, já é concheiro, não coisa, mas Jennifer é fodido. E não só, ele também é um daqueles artistas de smoke music, daquele cena de não. A única artista que ainda que aquela para mãe também vê se também você entende. Tem mais pessoas também tem que que só trabalha agora se com o CSP que fica muito conhecido que ele que canta saudade com ela naquele último vídeo ali que é o Michel, entende? Man, tem show meninas que gostam de sabão. Leis de do Plume também na praia, os meninos também que começam a gostar também muito boa também. Você entende? Esse é show. Ma, E ma nha preferida é ki. Acabado. E internacional? Internacional, cantora, man, ta adora Georgia Smith. Georgia Smith, também adoro na Oh, Georgia. yes. Georgia Smith, Thames também, adoro a Thames. Thames, Georgia, tem I mean, mais. Aqui assim, Georgia Smith, Jessie quer Reyes ser também. música, quer ser música Goodbye, acaba comigo Yeah. completamente. Yeah, Georgia, Yeah. é, she's gangster, yeah. Tem Jessie Reyes também, que é uma menina também muito louca também. Yes. Easy. Aquela Yeah. pessoa que pergunta ali, ele é um grande fanático de música. Mim tá, também podia ser um excelente DJ, sempre anda falando. Ele tem um gosto musical amazing. Também foi bem instruída para mim, né? Ah, só Foi- não. Tá. Yeah, that's the greatest. Então, por isso que eu sou no bom caminho. Continua. Sim, sim. Kitty Blunt 11. Sim. Tenta ler reflexo de influência de J. Cole na nosso trabalho. Não acredita não parte sempre a de não acredita mas coisa que tá representa a música de J. Cole é a verdade. Não pode falar. É aquele verdade true e não só, nunca tem medo de entrar naquele parte de mais sentimental, você entende? De música, para mim tá a chamar, se você é artista, você tem que ser sensível, velho. Qualquer tipo de arte é pessoa sensível. Porque existe um artista que é sensível, você entende? Então, tá a chamar, mas yeah, naquele parte de contem a verdade e coisa, yeah, Jay também passa de que lá, entende? Que concentra na parte que coisa só ostentação ou ego tripping, mano, aquele parte lá, então, yeah, eu acredito mais. Yeah. Nice. Muito bom. Não tem mais perguntas? Yep. Hi. Marciol F. Silva. Silva. Ele também é irmão, trabalhava junto comigo. Ele acompanha o processo total, completo. Se é fit que tá sei. Que tem um data. Oh, nice. Mas tá acaba para ser. Tem alguém também que já pergunta que dia que tá saindo um show. Me, Nhala, Skila e Cassius, que ele não acredita também, mas que ele também fazer. Também Que ela acaba para fazer. Yeah. Então, chama que ele também acaba para fazer também. Tem data para o próximo lançamento de Sentimentos. Data não, para mim, aquela coisa de data. Não work. É bom negócio é surprise, bate bem. Doug ainda estamos, só gostador, que ele cata lá. Yeah, yeah. Sempre. Oh, nice. Ok, e para finda, não tem uma pergunta. Antes de finda. Ok, yes. Antes Queria de perguntar finda. qual que é o maior desafio de ser artista? Tá bom. Para mim? Yeah. Artista de... Não, nossa. Me tá aquele parte de DVD, trabalho e estúdio. Vou chegar. Vamos, Concilia. Yeah, para manter assim, imagina, minha, assim, tenho aqui a minha carinha de bebê, já tô nos 30, já tô nos 30 aí, né? Já tô, 2008 mais. foi, yeah, 2008 foi há muito tempo atrás. Então, e não só, e assim tem um filho, tem um filho de 3 anos. Então, tem responsabilidades maiores, né? Tem coisas maiores, pronto. Música é sempre a minha, que é mais importante, mano. Tem coisas mais importantes. E então chama aquela divisão. Vou te entender. É espiar o que que vou ter que fazer para vou poder viver só daquela coisa e para ele poder dar aquele sustento que vou querer para sustentar, para pelo menos para poder ajudar minha filha e minha família e da coisa. Man, é tudo um estudo ainda. Vou tentar chamar aquele estudo que ainda vou ter que esperar qualquer passo que vou ter que dar para chegar na questão. Então, para mim, não vai ver mais. Infelizmente, nesse mundo ali, talento às vezes não é o suficiente. Não. Não é. Enough. You need connections, networking, fazer que é o networking do, do que maneira. Oportunidades. Yeah, te chama que é percurso daquele. Alguém que tem de assim, te chama, yeah, só para morar, ele tem bars ou ele é bom, coisa mais trabalho que ele te explodir. Man, para nós que há long time, pega naqueles outros cozinha também, portanto, dependendo que os outros passeios do tempo, os outros procuram aquele parte, então, aqueles parte mais difícil assim também, né, aquele parte de connection, marketing, vou ter que ser a maneira que vou fazer bom marketing também. Então, chama aquilo, aquele parte mais complicada, aquele parte de maneira que vou chegar naquele tempo e dividir bom tempo. Se vou alguém que canta só na música, no cima, vou ter que gravar isso tudo, tem que saber vou trabalhar dividir aquele coisa, aquele tempo. Não. Exato. Exatamente. Uhum. Talento é insuficiente. Yeah. Mas também Bom, era bom se fosse, bom, se ele fosse, estávamos todos ricos. Ah, tem mais uma pergunta. Estávamos todos ricos agora, pá. Penúltimo, penúltimo. Já não sei. Vou falar que J. Cole salvava a vida. Uhum. Agora eu queria perguntar se, botar, se é possível explicar-nos maneira que a arte de música te dá vida, ou maneira que salva a vida. Se, Mano, se você poder. então chama cada artista tem um mundo só de ser, pode chegar. Tem um mundinho só de ser. A mim, a partir do momento que eu entrava num cabine, não estava com escuta, a mim também é muito. Mas, e J. Cole já tocava num nível mais pessoal, coisas que realmente não estava a sentir e que não te identifica, não te conseguir olhar o que ele estava a dizer. Vou te entender? Que ele, mano, e quando bota, quando a coisa, bota até arrepiar, brother, bota até arrepiar para mal. Ele tá conseguir explicar de uma maneira tão que tudo o que é que você sentir que ela até bota dizer, Phonics, he knows what I'm going through. Entender? E então chama em que ser um artista assim para quem está ouvindo também. Ele identifica num nível mais pessoal e não só num nível lá, não estou ouvindo para uma outra canta sabe ou algo, não. Então chama, como artista, vou ter um dever muito, muito mais grande do que aquilo. Então, tá aquela de minha música é minha refúgio. O poder da música. Yeah, é que é minha refúgio, mano. Me quando estou na minha música, não quero guerra, mas ninguém. Não quero estar só na minha vibe, fazer a som, butica. E não só, é um mundo que tá, ele tá junto a pessoas. Butica. Música tá junto a pessoas. E ainda por cima, quando aquele, bota aquele mesmo gosto pessoal que aquele pessoa, também este show para os outros ficar brado, mano. If you know, you know. Então, também ele tem um poder muito forte, tanto a nível social ou coisa. Minta chama, eu, e é um mundo que tem limite. Minta do real para morrer, ele é um mundo que tem limite também. Mim gosta de mundos que tem limite. Que para mais de explorar, sempre para ser uma coisa nova. É uma hora cozinha. Cozinha que tem limite também. Bota outra coisa, mas também para ser uma coisa nova. Bota, bota, né? Ela anda Yeah, porque as grandes ingredientes. Sabor. Yeah. Não tá te chamando como, botei, como artista, vou ter que expressar. Vou como pessoa, vou ter que expressar a cabeça. Vou te entender. Mano, nós, imagina que assim vou é um ser humano. Vou poder gostar de mora a mim, gostar de música, me dou nele. Mas nem saber manter mais talento do que aquele. É que é o único talento que não tem, explora. Vou te entender, para olhar aquela que realmente é boa cena, vou querer viver dele, coisa. Exato. E, e qual que é o artist way? Ou para o que é ser artista? Qual que é o artist way? Minha artist way é ser bom independentemente de tudo. Ser bom. Antes de para vou fazer arte, eu tenho que para bo ser un artista ki realmenti orijinal i koza é ser bo, em primeru lugar. Kela ki ta fazeba artista. Uhum. Acho que kela ki é bo sena. Ka bo kopia i bo mante orijinal, ba. Que nice. Muito bom. Se eu tivesse que dar um conselho ou de passar uma mensagem para que novos artistas que querem envergar para, para rap ou para música, eh, qual que é o conselho que botar? Uh, resiliência, mano. Uh, ta txoma resiliência pamodi uh, às vezes bo pode pensar ma ah, coisa ka ta da pamodi um, eh, tanto, tanto artista, tanto competição está cada vez maior também, não vai não bem, competição está cada vez maior. Mas ao mesmo tempo é para trás, não estás para trás. Imagina, em 2008 quando não começou, rap era considerado tipo música de bandido, música de thug, música de ali, música de aquilo. Na altura quando começou, malta acho que queria ouvir o rap, não? Acho que queria, esta aqui é a minha música de bandido, música de thug, música. Hoje, não está na festivais por, pelo mundo afora. Rap crioulo está pelo mundo afora, está festival para fazer tudo, tocou. Então, é manter aquele foco. As coisas mudam se vou manter aquela resiliência e vou, vou fazer para diante. E ser resiliente e nunca desistir. Então, a partir do momento que vou desistir, agora já foi, o tempo já passou, já está. Sim. Excelente, palavras muito, muito sábias que é para não pega, que até importa qual área artística. Yeah. Yeah, resiliência é um ponto muito importante. Agradecer boa, boa partilha de, dessa visão, Manos. Yeah. Para esse tempo que é para a história de Manos, da flãozinha, da boa percurso e da boa vida. Para umzinha de, de quem que boa é, né? E, e então dizer tudo quem que teve para seguir, e Cássio, que pessoas que seguir páginas de arte 18 mil pessoas que ficaram a seguir, para tem muito mais artistas eh, para, para falar e também já não tem um bom lista de pessoas que já não falam mais, só vai checar a página e por isso ser interessante para pessoas e, e manter motivados e, e para quem na busca desse, esse caminho de artista, né? E poder te encontrar lá um dica. E para quem aqui chega mais tarde, vai gravar a página de Sway, então fica disponível na YouTube e caso se você quiser também pode aceitar a colaboração e fica. E em que agradeço muito bem e, e nós muito contente também com a iniciativa, que era uma coisa que devia ser feita mais vezes e foi muito bom. Curti só conheço, sempre não dou curtir só conheço, para tem ganho energia. Então, chama esse para continuar e sempre que nós precisa de mim, me está para ali, já não sei. Obrigada. E, e obrigada, Kitty, também, que você está. Obrigado. E você foi Tá tranquilo, Kitty. Tamo aí. Tamo aí, tamo aí. Você tá... Obrigada, Kitty, pela presença. E força lá nos projetos, não ansioso que para yes! E nós também, hein? Só disse, eu sou sempre atento também, também na, na nos work, sempre, sempre. Vamos aí. Yes, obrigada. Beijos. Beijo. Vamos aí. Bye, baby.